mis seal , mis see teine relv tal on ? jaa , vaata . näed ? üks on TMR ja teine on M16 . aga ei ole , aga ikka jah . mingi siukene on . võib-olla EBR , ma isegi ei näe . ma isegi ei näe tema pildist , ma isegi ei näe tema pildist . kuulid otsas . see on nice . hirm . oi kui mõnus , tahaks olla seal metsas . mingi vend laseb kuskilt kuradi 5 kilomeetri kaugust . nojah . aga tundub , et see häkk nagu arvestab seda bullet drop'i ka . ta lasi ikka päris kaugele . vaata , ta pihta . või on see , et siis kui sa nagu järjest lased , siis ta tõstab sul selle recoil'iga üles . ma arvan , et tal on mingi no recoil , mingi värk on . jah , neil on puhku , nad on oma raha juba kätte saanud . ai jumal . kino noob sai tauni siin . mingi järgmine vend sai tauni . siis kui neli laseb , siis häkk ei tööta nii hästi , vaata . kust võssa laseb tegelikult vahepeal ikka ? hirru . mingi full rage moodi . arvab , et laseb kuskil Hiina pallides . jah . ma ei saa aru , kas ta mängib kellegi teise loadout'iga või tal on mingid skin'id reaalselt või ? peab ikka . kellegi loadout'i peab olema ikka . nojah . kes seal level on neil ? peaaegu . ei saa anda . seitse venda , kaks tiimi . Victory .